bienvenidos a mi canal de Diviértete con Carleni. Y bueno, hoy traigo a unos invitados que son mis amigos. ¡Ay! Aquí están, pero ¿qué habrá dentro? ¿Lo quieren averiguar? Antes de nada recordar, dale like, suscríbanse, activa la campanita. ¿Ya lo han hecho? Ahora sí que sí, comencemos. ¡Diviértete con Carleni! Bueno, yo estoy aquí otra vez y ahora sí vamos a ver qué es lo que hay aquí dentro. Ta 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 tan. ¡Puppets! ¡Miren! ¿Cuántos puppets con esta cosa? Y miren, vamos a ir presentándolos todos. Mira, este es uno de color naranja circular. Bueno, primero les voy a explicar algo. Que me han comprado 5 a cada uno, o sea, a mis 5 hermanos. Entonces, pues voy a presentar. Este es uno que yo también me he comprado, que es de color naranja círculo. A mí me gustan mucho los Poppets, porque hacen, miren el sonido. O sea, es un sonido súper chulo. Y ahora voy a presentar este de color verde agua. Miren, es súper bonito. Es mi color favorito. Bueno, no es mi color favorito. Mi color favorito en verdad es morado, pero este me gusta. Este es verde agua círculo. Todos me lo he comprado. 3 círculos y 2 corazones. Miren qué chulo. Miren, este está también súper chulo. Ahora voy con este de corazón rosa. Miren qué bonito. Bueno, vamos a... Es súper bonito. Me gusta mucho. Y tiene un sonido súper chulo. O sea, un sonido muy chulo. Y también tengo... Bueno, ya aquí llevamos 3, me faltan 2. También aquí tengo este de Poppets amarillo, que también es un color súper bonito. Círculo. Me gusta mucho. Yo amo los Poppets. O sea, el sonido de... Y miren, ustedes no se dieron cuenta que, miren, hay una parte que no se le puede hacer... O sea, miren, ¿ven? No se le puede hacer. Y hay otra que sí. Entonces, me preguntarán todos por qué está roto. No está roto, sino que este es como un llavero. Me lo puedo llevar en mi mochila, pero le faltaba la soga. Y no sé por qué, pero bueno, miren, me gusta mucho. Yo lo amo, este Poppets. Es uno también de mis favoritos. Aunque tengo 2 del mismo color, que son este de corazón naranja y este de círculo naranja. Son 2 de los mismos colores. Pero bueno, no importa. Ahora vamos a hacer una hamburguesa con esto. Miren. Estos son los panes. Y aquí está el queso, la carne y la lechuga. Y bueno, ¿cómo va en el orden? Bueno, va primero la carne. Después después la lechuga y después el queso. Y después estos panes. ¡Tarán! Y bueno, si les ha gustado el video, recordad darle like, suscríbanse, activar la campanita. Adiós, bye. Le mando muchos besitos. Bye.